Adorang sotapukka perpunguata jumulu mahita martangyang nahohom martangyang mahita. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus marpungudo hita sadarion marningot Yesus naung tumaon na bernit humokop hita di hau pinar silangi tutu maol do mate halak makokop partigor adong do deba na barani mate makokop na ulibasa holan Yesus do narade mate sumeahon hosana humokop hita akka pardosa alani tauka marohata Roma hita tuibana na tarsilangi asa margogo hita mangihuton ibana. Tongondo akka sahita diusung ibana jala akka pardangolata di porsan alayang gorohata madok debatado mamisang mamukul dohot pasipal ibana asa tung takas do Yesus Kristus sibuan haluaon salileng-leleng na diita atong tapuji matuhata marede mahita. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di pabadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Si Tuhan imalim si songonido tamadi hita,
na badia, na so jahat, na so marlidang, na so marbola siya akapardosa, na unggabe tumibo siya nakabanwa gijang, na so pola ganu paris songo situan ni malimi mabuan jumolo pelean, taringot tu akka dosa na sadiri, dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, dinamamilehon dirina ibana, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, alea manami jala debata nami, para sirohana sumurung doho di sude zolma manusia, nunga dilehon ho anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon dohot siak nibagi, pola mate tersilang, asa malua hami siang gonggoman ni sibolis, sai parohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu, asa maruli hami marhite sian dihasesani dosa dohot dihaluaon na sian hamatean padua halihon, asa dapat hami hanguluan saliling-liling na, marhite Tuhan Yesus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amin. Tatangihon ma patik nini bata na tersurat di Filipi 2 ayat 12. Ope hamuna hina holongan songot totong ni pangoloyon muna na sailaon unang hola jupa di hamunau lam songoni ma dina padaudawahu mardongan biar dohot lomos ni roha ulahon hamuma haluaon muna atong rap mangidugugo mahita tu Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaon na ubar tu patik ni amin.
Jong do hitan waing dia dopan ni tuhatta marningot Yesus disilangi. Huhut mangarimang-rimangi hahurangan dohot salpu ni rohata. Rodi diulauta na sohobar tuhatana. Tapatedek ma dia dopanna martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus situani malim na bulun. Namate dihau pinarsilang ala ni dosa nami. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Akana hula hami marhite pangalesian nami di patikmu. Natama situtudo honauhum hami ala ni dosa nami. Alai natalosol bagi dohami nuaing alani asima roham dihami ale de batanami bardenggan bahasa jala parasi rohado ho alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sai sesa madosa nami salutna jala suru matod di parbadia tu rohanami be asa terbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun gabe sahat hami Tuhan ngoluan nasora sudah na pinarbagagam diak kana persea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabagani debata taringot tuhasani dosata aidang adong hobarnii dang adong ibarnii salu do perdosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata alayak kanaga bepitor bahe binahen ni basa-basa marhite sian asini rohana hinorhon ni panugusion na marhite-hite Kristus Yesusi na pinajongjong ni debata bayan habangsa parasian marhite haporsiaw di mudarna hasangapom ma di bata na dikijang. Hatani debata trupuk di hari permningotan hama mate ni Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di buku ni perpesalmen bidu 22 mamuka sian ayat 10 lalu sahat rodi ayat 25 ha bilangan au do sude holi-holiku
marti labedo yang gonasida mida au. Alai sai unang madau-dau yang goho ali Jehoba parsigatungaku hapugani ma mangurupi au. Sai palua mau sian babani babiat jala alusiahu maradopot tadung ni akka horbo jalang. Puji ma Jehovah hamu ali akan nama kabiari ibana sude pinopar ni si Jakob pasangapon ibana jala sude pinopar ni Israel makhormat ibana. Ima sahatna mertua do akan atu mangihon hatani di bata jala nau peosa. Amin. Tidakon ma hapur siaw tay songona hina tidakon ni dongata sa hapur siawn disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama bargugur na suatu dusan na tumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadei imana tinubuhon ni si Maria naga begabia siato di porbadia adorang suha bubuhan ido tuhata na tumau na bernit di bangumun di silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru di na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahudur tu siamu di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mangula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea ditoni parbadia jala adong sadahuria na badia kuria hatopan nila Kristen akan na badia doho dihasami dosa doho dihatai na matdok mulak mangulu do sogo daging halak na mate doho dihangaduan na sora suda. Amin.
Sunggul-sunggul tuhita saluhutna na parjulu tuhita ruas ni huria nama buan kendaraanna pinangido asadung sidung parmingguon dohot marulaon na badia boy mamulak tu bagasna searah hobartu pangaturon ni seksi kemasyarakatan ni huriata dua mutu hadingganon ni haruar dohot masuk kendaraan tu parmingguan na mangihut na paduahon anon pukul saplopak manang jam 2 botari di patupa huriata do ibadah parpunguan na hohom ima barita panaunan ni Tuhan Yesus di hau pinar silang ria mahita maddohotisa na patuluhon hari Minggu tanggal sia April 2023 ima pasca parjolo parningotan ari haheo ni Tuhan Yesus di patupa huria do parmingguan na parjolo pukul 04.30 uip buha hijau pukul 7 uip bahasa Batak manang umum pukul 7 uip sekolah minggu pukul 10 uip bahasa Batak umum pukul 10 uip sekolah minggu pukul 10 uip pra remaja pukul 10 pitu uip bahasa Indonesia songonima pinabotohon sunggul-sunggul tuhita saluhutna tabigema kur sian ina tresia dungian non diuduti mamuse kor ama.
Saya tinggalkan sudah asal debata na sumurung siyan sa luhu roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amin. Huriani Tuhatta di tonga-tonga ni parsaurata di tikyon ima parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Tatangi homahata ni debata na gabi berita nauli di hita tersurat di Hebir bidu 5 ayat 7 rodi ayat 10.
kitab Ibrani pasal 5 ayat 7 sampai 10. Tapai huti-hut ujah kami songono mahatana. Jaga jol maibana dipeleho doaka pangiduanna dohot elek-elekna mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunaboi paluahonibana sian hamatean. Jadi ditangi hodoi bana gabe malua sian hatahutoni ayati pianak iibana di guru hodo panguluyon marhiti sian na tinonai jaladung ripas gabe si hon kaluan saleleng-leng na ibana di sude na mangului ibana di gorde batadu ibana situani malim mangihuton horong nisi Melkisedek di sima sahakna horas madihita saluhukna. Selamat Jumat Agung. Sungundare guru hamu mangalusi memang aru wasa batak niati. Omma daidokna daktar dok alai niatusan atar songoni marupani. Peristiwa kematian Tuhan Yesus molota paruhahon editesude termasuk Korni Teresia Korama borat kuri edi selalu ada notnya false molo ina nakaning Teresia maulid di honon adong kucata nakaning di taukoro naber niti hira songoni rupani adong legatona songoni do ama Tuhan asiro hira nanengi sokki rupani alani tibona borakna duk-duk na ima dampak ni silang na borati rupani betul-betul dia seolah-olah di lagu pun agak false menunjukkan perasaan yang begitu dalam. Jadi adong dosa dan naposo ni anggota salah warga negara ni Prancis. Itu ibana masongonon saya mau mengikut Yesus dari penderitaannya. Babu Muhammad cara mengikut Yesus siap penderitaan. Saya mau disalibkan. Nah yang dipersilakan mana? Benar, iya. Saya mau disalibkan 3 hari 3 malam. Saya rela disalibkan 3 hari 3 malam. Bila perlu asa dibering jol mai baik kamu mah di ada tempat di stadion atau di tempat umum supaya orang bisa melihat saya bahwa saya mengikut Yesus. Dan memang aladong kesepakatan songoni dia rela disalibkan 3 hari 3 malam. Ibama disada inganan yang bisa dilihat orang. Asahira percontohan songoni marupani. Sauk mai mana disalibkan di depan umum di tempat strategis yang bisa dilihat orang. Tak pola gabe dipakku tangan nai dohok pak nai hanya diikat saja tapi digantungkan begitu. Alai ternyata dia katakan 3 hari 3 malam saya siap digantung disalibkan untuk merasakan penderitaan Yesus. Kula sejum dupe. Aku rak tahap biawa inna. Kula sejum dupe. Orang yang melihat lo, kamu sudah janji, ngai do kokko toluari toluborngin, iko di sini gatung toluari tolu. Aku rak tahap biau, alani hati rak tahap biau inna. Saya minta tolong memana, saya minta tolong. Akhirnya dia diturunkan. Dalam dohonon sian peristiwa mengikut Yesus bukan hanya sekedar semangat. Jok dohi tarupani memotivasi halak semangat ya, semangat ya, semangat ya.
Tapi dalam hidup ini kita tidak cukup hanya semangat saja. Tak cukup di sini. Tabayakku masih Petrus yang sudah diajar oleh Yesus. Mau taruh istilah sonari, Yesus sebagai tutornya, Yesus sebagai mentornya, Yesus sebagai gurunya. Itu saja si Petrus, saya siap apapun yang saya hadapi, saya siap. Mati petaku siap indai mana. Alai kalau ditakut Yesus, ada perempuan, ini murid Yesus ini, perempuan dope mardokon, ini sepertinya murid Yesus. Aku tadi ngetur di suada Yesus ini, saya enggak kenal. Aku tadi ngetur nenda. Ima buktinya bahwa memang semangat mengikut Yesus tidak cukup. Jadi mau lo gudang pemaaf rupani, mau lo gudang pihak nama lo makatai motivator yang berbicara, yang memotivasi kita, semangat. Memang luar biasa motivator, tapi pribadi kita bisa berubah. Tidak cukup dengan hanya semangat. Daksai persualata, semangat ya, daksai. Tapi peristiwa ini menjadi pelajaran yang sangat berharga buat kita pengikut Yesus. Di dalam penderitaan yang dia alami, bukan hanya semangatnya yang ditanamkan, yang ditularkan. Alai Tuhan taipe mengajari kita asagabe si pertangiang udah sada tidak cukup hanya semangat, tapi hidup di dalam doa. Pujaha songonon ayat pitui. Tagajol maibana dipeleho doaka pangiduanna dohot elehelekna mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunabui paluahon ibana sian hamatea. Taga jol maibana dipeleho doaka panggiduanna dohot elek-elekna mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunabui paluahon ibana. Itu artinya berdoa. Taga jol maibana. Yesus sebagai manusia yang menghadapi persoalan, yang menghadapi penderitaan, maka direspon penderitaan itu dengan doa. Pertangiang doa bana. Jala di ujungnya dia pitui nak kaning. Gabe malua sian hatahuton. Gabe malua sian hatahuton. Tabereng di si Yesus berdoa supaya dia lepas dari kematian. Martangiang doi bana mangangguhi doi bana tari luilu do Yesusi. Asal nang sahat hamatiani. Tapi ternyata mati. Waduh. Naso ditangi hodo. Tangiang di Yesusi. Bahasa songoni sampai menangis menjerit mengangguhi tari luilu supaya lepas dari kematian, tapi ternyata toh harus mengalami kematian. Nah waduh, itulah rahasia doa. Rahasia doa adalah kita hanya bisa meminta. Itulah contoh yang diberikan Yesus kepada kita. Martangiang doi mana balua manusia naduk dohon, balua manusia si tau nonon. Alai didok nak kaning di ujungnya ya itu gabe malua dang sian hamatean. Alai gabe malua sian hatahuton. Dia tetap mengalami kematian itu. Alai tidak ada rasa takut lagi. Jadi
ditangi ho debatado pangiduan na alai dipangido bukan dalam arti dilepaskan dari kematian, tapi diberi kekuatan, diberi kemampuan, diberikan keberanian menghadapi penderitaan. Itu sarung edei rupane Tuhan tak pernah janji langit selalu berarti butuh hamu udah beda ya teh. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji. Berarti setelah Tuhan harus tak potong kosong ini. Tuhan tak pernah janji perjalanan hidup kita cerah, tapi Tuhan berjanji akan menyertai. Tuhan tak pernah janji memberikan kita jalan yang rata, tapi Tuhan berjanji memberikan kekuatan melewati jalan yang bergelombang. Alanido mengalami kematian Yesus, tapi Bapa di surga memberikan keberanian untuk menghadapi kematian. Itu rahasia doa. Jadi mulai dong pemanginang kita selalu harapan kita, doa-doa kita yang kita sampaikan. Kita berteriak berdoa atas pergumulan-pergumulan, atas penderitaan-penderitaan, atas sakit penyakit yang menyerang, yang mengancam nyawa. Ketika itu tidak sampai kepada kita, kita ingat Tuhan mengabulkan doa kita, tetapi tidak seperti hasrat hati kita. Dilihat do natama naumuli naudenggan. Alanido didok lomo ni rohamana saut unang lomo ni rohaku. Tuhan lebih tahu apa kebutuhan kita. Ngaudok tu kita ditik-tikin nasalpu. Molo pala do sudi tang yang tai dioloi Tuhani. Itu bisa bahaya bagi kita. Contohnya sederhana, sudi do hita martang yang laumangan. Itu tahe? Sudi do hita martang yang laumangan? Iya. Tuhan pasu-pasu masih panganonon manupa tugogo molo pala tabba gugutta salimanga sakilo hudulat tay marofuk di gugu hita tay tong do pelan ternyata sudah punya kekuatan yang luar biasa. Pasu-pasu ma Tuhan manupa tu daging molo pala salimanga kita sakilo daging ta nasa gereja mabel kata sahalak. Bebuhana mebelga di gereja bolopala nasau sahala. Alanido ketika yang kita doakan belum sampai, bahkan tidak sampai kepada kita, ingatlah berarti ada yang terbaik. Ada yang terbaik mau dialirkan, mau disampaikan dalam kehidupan kita. Kita jalani hidup ini bukan hanya dengan semangat, tapi juga dengan doa. Ai diajari Tuhan itu kita martangiam. Pola didok mangangguhi. Nah paduahon didok disons. Ayat walu ay atik peana ibana diguru hodo panguloyon marhitesian na tinaon nai. Ay atik pe anak ibana diguru hodo panguloyon. Yesus sebagai anak dioloi panguloyon marhite si taunon. Jadi tiki naposo pangeran hari doho abang nai isiru tahi pangeran nanen pangeran Charlesi. Oke, William. Napola marsi gulut kita rupanya. Pangeran William dan pangeran Hari itu masuk mai gabe akmil, malu istilah dihita. Masuk mana sekolah tentara di Inggris. Maka guru-gurunya ditanya oleh para wartawan, ai bahado penyelamuna tu pangeran William Haryo, apakah dia mendapat perhatian khusus? Alaka gurunya mandokon tidak ada, sedikit pun tidak ada bedanya pangeran ini dengan orang-orang atau murid-murid
yang bersama dengan mereka. Maaf, mulai yatuk nasara dohot dot yatuk. Mulai digi pinasara dohot dot digi. Satu kena hukum, semuanya kena hukum. Dan ala anak nih pangeran di mana? Dan ala pahupuni raja di mana? Sehingga diberikan keringanan. Tapi dia menderita. Itaud do nahaciti, sekalipun dia anak dari pangeran, pahupuni raja. Kenapa diperlakukan seperti itu sama? Supaya pangeran ini mengerti bagaimana sakitnya. Supaya orang lain juga tahu bahwa sekalipun pinoparni raja alayolo di mana rap bersama manaon di tengah-tengah ini penderitaan. Lovisianima Yesus songon anak dus songo kita jolma bersama-sama dengan kita manusia tinggal di dunia menderita. Jala penderitaan ini luar biasa. Yakit doa hita saluhuna molo otik pakilalat tahajid suarat tapi paling merintis. Aduh sakit. Alai bolo hacik do buharu suarata. Semakin sakit yang kita rasakan maka suara kita akan semakin mengangguk. Song di do tahe? Iya, semakin rasa sakit betul-betul kita rasakan, suara kita juga akan semakin berteriak. Contoh sederhana mah johurok kena tersongon nama dapol mak, mula songon nai dapol, terningo do ala cik sautik, ale bulu gugu, terningo do mengangguk. Semakin sakit, teriakan kita, jeritan kita semakin keras. Songoni do pakilalan di Yesuson. Alani duduk ina mangangguhi, dan bukan hanya mangangguhi, tariliwilu, karena begitu beratnya penderitaan itu. Dijalo doi, ditaud doi, idonak kaning kurni ina teresiai, didolok pertakurahan, disidu Yesus, disilangi, alai saluhuknai lampatarma asini rohana, lampatar. Ketika Yesus menerima semuanya itu, maka pertama dia sikapi dengan doa, dia taat menghadapi semua penderitaan itu. Jala ayak sia dung ripas gabesi horon haluan salileng na doibana disude nama ngulu ibana. Songot tema manang topik tahun Yesus Kristus sibuan haluan salileng leleng. Dung semuanya dia hadapi, semuanya dia jalani penderitaan itu, gaberi pas sempurna, maka hasilnya keselamatan selama-lamanya buat kita. Contoh kecil maju humain di tahun 2010 lalu molo sosala au adong sada petugas menara na dipalui tahe pesawat aro tahe na pas laut terbang ibana ternyata gempa terjadi, menara ini sudah goyang, teman-temannya sudah pada lari meninggalkan tempat itu. Alai ibana masih bertahan memandu pesawat batik air mau berangkat dari Palu kalau tidak salah ke Makassar. Ipandu ibana do pesawat itu terus sahak tuna naik, sahak tuna terbang. Tapi ketika pesawat itu terbang, ilom Pak Imana masih menarai lanteo Pak Tutoru ponggol mapakna, dan pada akhirnya dia mati. Ima Antoni Gunawan Agung naibahu dorang godak salam margani akan nabuju naibahu. Teman-temannya sudah pada lari
menyelamatkan dirinya. Tapi dia bertahan memberangkatkan satu pesawat dengan sekian banyak orang-orang di dalamnya. Dia pertaruhkan nyawanya. Dung pehabang ipikiri madirina. Loh, ini gimana saya? Ilompak masih lantai 4. Pongkol mapakna mau dibawa ke rumah sakit, disitulah dia meninggal. Ada banyak penghargaan diberikan kepada dia. Tapi bukan persoalan penghargaan, pertarungan yang dia tunjukkan. Dang dirina alai halak nasing lubisiani maji susi dang dirina alai hita perdosa nah hinokokna, sehingga kita memperoleh jaminan haluaun saleleng-lelengna hobartusima amanginang tuhita saluhuna haluaun na saleleng nilelengnai. Itu mau kita ingat melalui perjamuan kudus yang akan kita lakukan sebentar lagi. Mari kita jalani hidup ini dengan segudang penderitaan, bukan hanya sekedar semangat, tapi jalanilah dengan doa. Taatlah menjalani penderitaan, maka pada akhirnya Tuhan akan memberikan keselamatan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat Tuhan. Hingot tami hamamatin humoko pami pardosa ditaw kon hacit na berniti las diajari hodo kami marsite si tahun ini asa mangulu di bagasan marsi hohot martangiang marroha marpangului marhaduhot manaon ragam nya kasih tawon naduduki. Mau lihat Tuhan setod dimi matutu namian namangula di rohanami asa gabe jolma si partangiak kami jolma namar pangului asa marhiti asine rohami jalon nami ngulu nasa liling nileleng nai. Mau lihat madiwamang marhiti Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin. Mari dihita huhut pasahaton piliata. Silang
Tapasa mapilat tatu di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang hodo harorwani saluhut silolon na dinggan doho na sa ulibasa na maulutus. Upasahat tami masian na nilohon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiop notus di jolom pasupansu may jalaramuti asahu perhasyak kami pilihan non. Pati bulan harajon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silalom mi tuhami. Asalam girgir kami mandok mauliante tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bangsa di atas ni saluhut bunga patar hidahami holong ni roham na gudangi gumodang dui sian holong ni rohani amama dohot ina-ina dia nakonna tung naso tartibang do godang dohot arga ni silolehom dihami ayanak muna sasadai disuruh hoga bejolma manon perdangolan isah-isah dohot pastak-pastak gabi terpajal ibana jala tuhamatean humokop pami mauliati marohanami ala naung sai utang nami malua hamiat dosa sian hamatean dot siang gongkoman ni sibulis ala ni pujon nami maguar muda badiai ala naung dipatupa anakmu perdomuan perdengganan nami tuho ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata nong mamoro sad dosa nami dosa ni hajol maun mauliati marohanami tuho pujon nami mahuru di saliling-liling. Say tatap huriam.
nahinokko mo jala pinapungu-pungumi. Sa ipakok madihami, hasisan di dosa, do dami na pinatupami. Sa ipayas jala perbaday kami, asa terbuak ko kami tubanua gijang, inganan nasonangi. Sa ibunu, parsilakon, jol madaburuki, do saka-saka naroa di bagasak kami, asa unang marlidak kami mandapotot ama na di banua gijangi. Upasahat kami madiri nami tuho, uliho kami rohanami bainingan namu, alanang dihokkopo kami, diho mahami, jalaho dihami, unang luasami sirang siyakko, dongani mahami, jala saur mahutu kami, say patugu mahapor siyaw nami tuho, asa hot lakkanami rodi ujung ni hamatian, say ramoti makaruasmu, namamaritahon holong ni roham, dohol dalan naung pinatupami. Atong manang mangulu, manang mati pehami, hodo Tuhan nami, dohot raja nami, saya si maroham, ingot mahami diha sangapomi, jalabuak kami tuhasonangan di labung ni debata. Amin. Aliaman amin na di banong kicang. Saya pinabadia magkuharmo. Saya roh maharajaunmu. Saya saut ma. Lo maniroham di bano tongaun songon dari bano gijang. Leho matu kami sadarion hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami. Songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tu kami. Una kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodak ko Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopak ko Tuhan debatama bohina tuho jala diparsaur homma damena tutodim. Budul mahita ta pature ma posisi ta sunggul-sunggul tu hita tua manami anami inakon nami na parjulo moloso naik CD yang belum CD kalau ada hadir di sini nanti duduk aja di tempatnya nong pala doh menjalunan dabadia songunia manami nanami nakon ruhut parmahanion di tempat nama nasida molodong hadir di son. Bore mata duti ate
Tuhan mo manami na nami. Molo na yung adong mungkin istirahat. Mungkin bisa di luar. Alay asaboy tau duti taturma kudulata. Taparohaho man non boha pangatur ni parhalado di parrota Tujolo. Tapahuhuma asa tamulay. Tabereng ma acara nadong dihita di halaman 5 Ulaw Nabadia. Tapay huti hukma hurian itu hatta dari perningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion udutat tama tuna marolan nabadia obar tuna tinonahon ni Tuhan Yesus tua kasisianna adorang so ditakut ibana yaulan nabadia ima perningotan tu Tuhan Yesus Kristus tada hasesan di dosa do pada nai baru taringot tu hanguluan na sora sudah alani mari de mahita. Sumurung sian salu roha ima mangaramuti ate muna doho rohamuna marhiti-hiti Kristus Yesus amin. Ali Tuhan di bata para si rohna sumurung aman amina di banua gijang asi roham topot mahamina pungu dison andorang hupanga kami non perpadana dabadiai lehumatot di perbadiat tugan puhami asa ditubuhon hapur siaunda mangulu dihami asa pos situtu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop pami pargogoi mahami maswada diri nami asa unang tari hutok kami akka nasosuman jala asang giat marhiti Yesus Kristus ditubuhon hapur siaun na mangului saitaiti rohanami asa lambalungu kami tuban wagijang asa say masihol kami paimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Kita na pinaramal di debata tasakap na yung mga perpadanan na badiyay dibani tatibang jumolo manang nataw kita marol na badiya asaw na kunaw kung manangisi siyak kitaon ay holan na roha na manol soli rohana ala ni pabanan na nasuture jalan na manopoti dosana jalan na porsia di hasin di dosa ino na tahu mangaton perpadanan na badiyay ala kana dokot marul na badiya unang bidulu si bolis unang bididat dati mardosa tung padaw kamu marohamu na kutapok kamu hosom doh lateni roha alai paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate
jalanong mangulu humokopamu asa tahu hamu mangaton parpadanan dabadi alani tatakasi marohatta alusiamu ma suku-sukunon jongjong mahamu saluhuna suku-sukuna parjolo di parhatu turhamdo alak perdosa khosian hatu tubum dot alani pangolosim dipati ni debata molo di parhatu turoham dok ma olo namar sak doroham ala dosami jala dipanggil doroham neng malua kunang syad dosam molo songoni roham dok ma olo di parhatu turoham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluh perdosa ibana nang mate do mulak manguluh mokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatu turoham do ma olo do mangkota pos roham late ni roha dokot kosom ni roha aku ni olo do marding kadut halak namangar sahiho jala na olo do manesa dosa di dongamu songon na pinangidon de roham se sauni de bata sude dosap molo songoni roham do ma olo atong tapaudu rohatta tatopo ti dosatta ihutok kamu tangyangon di bagasan rohamuna ali Tuhan de bata amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak perdosa gudang rohami jut hulau si kami patimu tamado kona uhung kami nuaing doh sogot molobal sonomu tu kami khobar tu pabainan nami alaya ni gurang niasi doh tolong ni roham dot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilohommu kumokopami alani ubannahum kami mangidu tuho asi roham dihami jalo mahami sesa sudidu sanami jalaleh to di parbadia tu kami asa margugu kami mangalo na sa dusa do mangulakon na hubar tuloman ni roham saliling di tanood do pe kami amin atong hamok na namarupoti do sa muna na mawas dia sini rohan di debata sahak matuhamu na hina porsya muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus udok ma tuhamu posma rohamuna nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite guarni debata ama dohot anak dohot todi parbadia amin alia manamin hadi banua kijang saya pinat badia maguarmu saya roh maharajaunmu saya sahut malomo ni roham di banu tongaun songon di banua kijang leh matu hami sadarion hanguluan siapa hari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu kami unang kami tugihon tu pangucunan palua mahamisan pangago ay huruna punah harajaon dohot hagugon luria sangapon saliling nililingna amin hudul mahamu saluhna marid dehita tangihon hamuma tona ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan nabadiye
dibuat Tuhan Yesus Kristus do sabu-sabu pengitnai uji tarjehe dana digana nama beate ini penggoli mai di parlemen atau kasisianna hukuman itu jalo hamuma jala pangama bagi kudoi dan dileo Tuhan matea untuk kamu baik kamu masuk kami baik pandingo tabuna diau jala tungsunda sida makan dibuat ma pangilumani didok ma auneate dungi didok ma tinasida jalo hamuma sudah hamuma ini usiani ia pagi membangun pada lebar mau mengikuti mudah dan diusir untuk kamu baik kasih dosa. Jika kamu masuk kami baik pagi muda diau. Atong romahamu nungarade sude ida jalade hamuma dengan bahasa ni debata. Sumber
Tondong mahita saluhuna. Maredehitan nomor sia ayat sada. Puji matuhat debata ale todiku jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji matuhat debata ale todiku jala unang tung halupahon dengan dewasana sudena ibana manesa dosam sudena jala ibana pamanum akasahimu sudena ibana paluhon khosam sian hamagoan jala dilehot tuho dengka bangsa dohot asini roha. Para siroha jala padengka basa do Tuhan debata laba tarimas jala para siroha gudang dang debat tuhita nahobar tu dosata jala dang dibalosot tuhita nahobar tu hajahatota songon asini roha ni amama tu akan akonna do asini roha ni Tuhan debata dia akan makabiari ibana nunga takas dipatuduho debata holong di rohana itu hita dinamate Kristus humokopita uju pardosa dope hita atong dalam malua mahita nuang siari masna dungkabe parpitor hita hinor khoni mundar nai dibaini sai pujion ni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenakku do Tuhan debata ola nyon rodi saleleng nilelengna amin jalo hamoma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho di dopak ko Tuhan debata mabohina tuho jala di parsar homa damena tutodim. Udul mahita dengan mahita marsijalangan perlahan mahita meninggalkan gereja tuakan namar motor hati-hati di jalan tuakan namar mobil perlahan-lahan maka keluar sial lokasi parkir